Erikli Tabiat Parkı'na doğru yola çıktık. Sıradaki kamp durağımız orası. Doğası güzel duruyor. Biraz araştırma yaptık. Yani hoşumuza gideceğini ve beğeneceğimizi düşündüğümüz için orayı seçtik. Umarım da beğeniriz. Güzel olacağını düşünüyorum ben. Hava biraz yağışlı ama onun engel olacağını düşünmedik. Çok soğuk olacağını ve bizi zorlayacağını. Bakalım göreceğiz, bizi neler bekliyor. Erikli Tabiat Parkı Kocaeli Gölcük'te. Yani kendilerine mesaj da attım. Yani nedir ne değildir. Onları da öğrendik. Yani gidiyoruz bakalım. Sen bir şeyler söylemek ister misin aşkım? Yakın en azından gittiğimize değer inşallah. Yani yağmurlu hava ama pişman olmayacağımızı düşünüyorum. Yani 2 günlük tatilimizi değerlendirelim istedik. Bakalım göreceğiz. O zaman bizim için keyifli bir kamp olsun. Aynen. Yolculuk devam ederken Kocaeli'ye giriş yaptık. Kocaeli bizi yağmurla karşılamadı. Orada da hava biraz daha güzel. Yaklaştık, bir yarım saatimiz kaldı. Devam. Evet, Erikli Tabiat Parkı'na gelmiş bulunmaktayız. Şimdi keşif ve kalacak yer bulma zamanı. Erikli Tabiat Parkı'nda kamp yerimizi bulduk. Çadır kuracağımız yeri bulduk. Çadırımızı kurduk. Böyle bir alan. En sevmediğim kısmı tamamladık. Yani eşya getirme. Çadırımız burada. Araba da şurada ama şurada işte. Ama yine de yorucu oluyor. Birazdan kahvaltımızı yapacağız doğaya karşı ve dinlenme faslına geçeceğiz. Doğa gezintisine çıktık. Hüseyin yine odun arayışında. Gördüğü odun, dayanamıyor oduna. Yine buldu, bir tane odun alıyor. Bu bölüme giriş yok. Burada bitiyor. Restoran bölümü, çadır bölümü, bungalov bölümü böyle ayrılmış. Havası çok güzel. Evet. Var mı istediğin gibi odun? He? Beni duymuyor çünkü odun aşkı var şu anda onda. Böyle devam.
Kuşların sesi huzur veriyor. Yağmur başladı. Yürüyüşten geldiğimizden beri yağmur yağdı durmaksızın. Şu anda bir tık sakinleşti. Neyse ki tedarikliydik, hazırlıklıydık yağmura da. Öyle geçiyor o zaman ama keyifli geçiyor, huzurlu geçiyor. Yağmur sesi, kuş sesi, huzurun sesi, doğanın sesiyle birlikte geçiyor. Ama umarım bu şekilde şiddetli bir şekilde gecede devam etmez. Biraz daha durulur. Bakalım, göreceğiz. Kampın ikinci günündeyiz. Yağmur bizi mahvetti. Şu anda hava açık. İnşallah böyle gider. Dünden beri durmadan yağmur yağıyor. Havayı biraz güzel bulmuşken yürüyüşe çıkalım dedik. Yürüyüş alanları gayet güzel. Burası da Ereklicebe'de piknik alanı için ayrılmış bölüm. Yürüyüş de yapılabiliyor. Çocuklar için ufak bir oyun alanı var. Ufak bir spor alanı var. Gayet güzel. Bu da nivik otu dedikleri, bizim de nivik dediğimiz bir pancar türü. Bundan güzel yemek yapılır. Annem bunu çok sever. Biz köy ekmeğiyle birlikte yaparız. Kimisi normal pancar gibi de yapabilir. Biraz topladık bundan. Çünkü kaçtı, biraz daha toplayacağız yani bulursak. Ekmekle birlikte güzel bir yemeği oluyor böyle. Nifik. Kampta en sevdiğim şeylerden biri de kitap okumak. Manzara, kuş sesleri, huzurlu ortam, bana eşlik eden kitabım. Birazdan da yanına bir kahve yaparım.
Son gün toparlama faslına geçtik. 2 günlük kamp maceramız sona erdi. İlk gün bayağı bir yağmurlu geçti. Dün güzeldi. Bugün de havayı böyle bırakıyoruz. Yani aslında daha da kalınabilir ama yarın iş var. İş bizi bekler. Yani her şeyin de bir sonu vardır. Yine geliriz buraya. Hem yakın hem güzel. Ulaşımı rahat. Kendi yeri güzel. Herkese huzurlu günler.